Udah lama nih, setahun lebih kagak mancing-mancing. Ini pancing pada karatan. Tapi lumayan bersih nih. Ini satu lu. Wah, ada-ada aja lu. Ntar lu. Mana benerin. Sampai tang-tang pakai karatan. Balonku ada lima. Oh salah. Rupa-rupa warnanya. Meletus balon hijau. Sampai kaget, sampai kaget, sampai kaget. Kopi, enak pakai kopi, pakai roti, campur kayu broti. Maknyos. Apalagi diputer-puter. Hah, lancar. Ih, maknyos. Ini gajaran apa lagi nih? Mesti gue benerin juga pakai nih, ketok-ketok. Hah? Bang, makan bang. Iya. Cepetan. Bentar. Baru banget sih. Sini makan. Baru jam gini hari udah makan-makanin. Entar, bentar, lagi beres-beres dulu nih. Pancingan mulu sih diurusin. Apaan? Apaan mulu? Kucing nih, kucing makanin. Iya, bentar, bentar. Bawel banget sih jadi perempuan. Susah banget makan. Ini orang senang sedikit. Susah banget suruh makan aja. Cepetan. Dikit lagi. Ah. Bodo amat. Lah, udah sampai nih. Rumah Kang Maruf. Ayo turun deh. Deh. Assalamualaikum. Aman, aman, aman. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu berdua tumben. Ntar gue cari kursi dulu nih. Duduk tuh depan situ ambil, tinggal geser doang. Dalamnya gue mancing. Ikut dia lo. Mancing mendung kayak gini mancing. Besok. Oh besok. Iya, kenapa gue belum buat persiapan. Gue lagi bener-bener nih pada karaten. Lu mancing pakai umpan jambu? Ya, kagak, gue punya banyak gitu. Udah buat iseng aja. Gue kira pakai jambu Lu mau? umpan ikan Lu belah. Ya elah, ngebelah kayak gaji. Nih. Hah, kagak aja. Emang itu ada tuh besok. Gimana Udah, lu ah. Ya, lu orang kampung mana tahu lu biasa pakai kayu, pakai bambu mau gini-ginian. Biasanya mancing di empang ke tegek lu. Siapa gue? Ya. Buset dah lu. Lu kagak aja lu. Ah, gue citang lu. Besok mau berangkat? Sok pagi. Sok pagi. Jam Sok. berapa? Jam berapa? Jamilah kurang montok. Ya, jam berapa? Pagi lah. Tapi ingat, lu jangan datang ke tempat gue. Lu tungguin bubur jengkol, ya kan? Biar gue ke sono. Lu kalau kemarin repot dah, gue nggak boleh bisa mancing. Iya. Si Jali suka main dikit nggak jadi? Iya nih, biar seru nih, Iya, kita biar ajak rame Jali kalau nih. ada dia tuh heboh orangnya. Ya udah, kalau lu Ya udah, telepon. coba Tadi gua telepon dia dia bisa. deh. Ya, gue pulsa gue pun beneran cukup. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana Jal? Gua sama ini nih, gua sama si Herman gua. Dia ngajak ngayeng nih, kan habis belayar dia lagi libur nih. Oh, bule tuh ya. Iya. Bule, iya, gue inget kemarin. Lu lagi di mana lu, Dan? Nih, gue lagi pada ngumpul nih. Ngumpul sama rumah si Kong Ma'ruf, sama si ini, Am. Gitu. Rencana mau mancing. Tahu nih, kebenaran nih. Si Herman mau ngayeng dia, puyeng di rumah dia sendirian. Ya udah. Ngajak gue nih. Ya udah lo kemari deh. Daripada kumpul nih. Jangan kemana nih, gua kesana ya. Gue pun pengen lihat juga muka dia tuh udah lama nggak kelihatan mukanya kayak gimana dia. Iya. Ya udah gua OTW ya. Ya udah deh, gue tunggu deh. Oke deh, yuk. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, nyampe nih, Man. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salaman dulu. Cobain oleh-oleh nih. Mana? Cari gue belayar. Buset lah makanan bocah. Iya. Apaan deh jauh Thailand? Itu. Ya, Gila Kiki. gue baru tahu nih. Yang penting kan oleh-oleh. Ya, Bukan oleh-oleh, di sini banyak, coy. Jauh-jauh lu. Itu dari luar negeri itu. Orang dari Thailand kayak gini, buset. Orang bawa tuh pizza. Iya, ya. Anak gue kagak doyan begini. Gua mau ngopi nih. Buset, langsung ngopi. Lah kopi kagak di sini. Ngomong-ngomong kita diri ya ini. Ya udah gini aja lah. Kagak, kita mah kondektur. Eh, Uyup aja uyup. udah ke dalam aja lah, kaki muat lu nih, gue lagi mancing. Dalam aja, dalam aja. Nguduk di mana gua? Pada ngedeprok nanti di bawah. Ayo dah. Nah, ke dalam aja dah. Nih, Tuh, udah buka. Bawa itunya. Nih. Ah. Ya, ke dalam aja. Ini apaan lu jauh-jauh dari Thailand beginian oleh-oleh? Eh, lihat aja tuh, buset makanan luar negeri tuh. Ah, ini makanan bocah nih. Nah, Mungkin itu. luar negeri dari Thailand. Ya, Thailand di sini ya banyak tuh di warung tangke gue. Naik pesawat itu. Tanjung Uma ini mah. Ah. Makanan bocah. Iya. Nih, lu Ah, gimana besok ikut enggak? ya, nih ikut teman. Kemana? Itu tadi mancing. Tuh mancing. Ah, iya udah. Mancing apaan? Hah? Nah, congol. Sorry, bukan begitu. Gue lagi siap-siapin begini gue nih. Buset deh. Set. Lu samping gue. Hah? Ya ngikut ke lo? Gua kalau mancing ronde gua ikut. Ini nyamuk nih. Lo semprot dulu apa ya? Lu Jam berapa nih benernya nih? di subuh. Eh, ikut gak bini, bini? Ya kagak sama bini ngapain bini mancing? Oh gitu. Nah, Syaratan nih, lu kemarin besok. Iya. Lu jangan di rumah gue. Oh enggak. Lu tungguin gua pun jengkol. Oh jengkol. Waduh, kayaknya pada mau mancing nih. Wah, ketahuan. Gue bilangin nih bininya pada telepon-telepon. Awas lu pada ya. Awas. Bawa pun jengkol. Iya elah. Emang gua setan bawa pun jengkol. Jadi umpannya pakai jengkol. Ya, lu pada PA juga lu. Jadi? Udah gini aja lu tungguin bom jengkol. Eh. Besok gua ke situ, lu jangan kemari. Udah deh, besok gua ikut deh. Ya mancing umpan ini nih. Tuh. Nah ini Mana? Dapetnya konde besok. Dua lembar buat gua dah. Yang Dia besok berani dia beli aja. umpan dia. Ya udah beli umpan ya. Umpan dia. Pulang dari Thailand kok. Ya udah, bini gua ini nih. Nungguin gua mau gua balik dulu ya. Man lu sini dulu man ya. Ya udah. Gua balik dulu ya. Oke, pokoknya besok ya. Ada. Di subuh ya. Gua balik dulu. Ya oke dah. Ya udah. Dasar nih laki-laki pada mau mancing semua. Eh, Pok Wardah, bentar. Nih, kenapa Mpok Wardah nelpon nih? Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, Pok. Kenapa, Mpok? Eh, lu tahu nggak? Laki kita pada mau mancing besok. Masa iya? Masa sih? Tapi abang gak ada bilang tuh dia mau mancing. Gini aja dah. Besok pagi-pagi kemari. Kita pergokin laki kita pada. Ya. Boleh. Bagus, bagus. Bagus juga lah kalau gitu. Saya juga ikut lah kalau mau mergokin dia. Gak apa-apa lah. Berarti besok saya datang ke sana ya. Oke, sip. Yalah, oke. Iya. Yo, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ya, ibu ke pasar heula nya. Ah, Ayo tunggu di imah mau ke mana-mana kan? ngantuk nih, aduh. Nah, mau ke mana-mana ke ibu berangkat Iya. heula nya ke pasarnya. Ayo deh, ah, Yo, hati-hati ya. Assalamualaikum. Ah, Waalaikumsalam. Ah, ngantuk ini. Iya. Mancing jadi mancing. Lu pergi dia. Pancingan kemana tadi? Oh iya. Mancing gua nih. Ah, buru-buru ah. Nah, udah nungguin nih sama Dani nih. Ya. Ya. Bunda ke pasar yo. Iya. Ayah ndak kamar-kamar do kan? Di rumah kan? Ah, beko bunda beliin sarapan beko yo. Asik. Mancing, mancing, mancing. Mana dia ya? Kok nggak bisa nih. Assalamualaikum. Nah, itu dia kali itu. Pok. Pok. Ya, teh. Assalamualaikum. Nah, pas banget tuh. Sini. Ayo duduk deh. Cepet. Sini, kita duduk nih. Allah, pas banget. Nah, gue mau nelpon lagi, lama banget lu datangnya. Gitu. Iya, tadi macet di sono. Iya. Jadi gini, gimana nih? Kan udah kita tahu nih laki kita pada mau mancing. Nah, gimana nih sekarang kita ya? Padahal laki gue udah tobat nggak mau mancing lagi karena nggak pernah dapet hasil. Iya, gitu. Kalau laki gua nggak bisa dilarang sih. Mau kayak mana larang nggak bisa, dia hobi. Kadang seharian pun nggak dapat ikan dia pergi juga tuh. Gimana Santai kalau aja kadang kita beli tuh. pergokin aja dah. Boleh Bentar lagi nih katanya didatang. Iya, jadi begitu ya. Asik juga ya kali-kali ya. Buset dah lu. Pagi-pagi mama ngapain di sini? Waduh. Bininya si Jali, bini ini kadang beres nih urusan. Masih mindik-mindik gue nih. Buset, Bunyi apaan tuh? Iya noh. Kayaknya tuh dia ke. Tadi dulu ya, lihat dulu ya, lihat dulu. Coba-coba deh. Pelan-pelan, Pok. Pelan-pelan, Pok. Gue tunggu sini. Diem-diem enak lah. Muka kayak tahu dia. Barang aja. Mana tuh? Mau kemana? Ngelap jambu. Tuh. Tinggi-tinggi banget. Nggak bisa kalau nggak pakai galah. Lap jambu bawa pancingan begitu. Mana pancingan Itu. sih? Itu apaan? Mancing mulu biasa banget. Ya, elah. Us mancing mancing. Udah, Beli di udah. pasar aja jadi. Ya udah, nih, beli di Mancing pasar. Kerjaannya. Apaan nih? Ya kagak. Mending beli aja langsung. Ya Beli ikan elah. murah deh. Nggak usah pakai mancing-mancing. Ini biasa banget nih. Dikit-dikit mancing, dikit-dikit mancing. Iya baru Itu bawa sebulan. ikan kagak juga biasanya. Ini apaan lagi? Ya udah. Ini begini katanya. Buat apaan ini begini? Kagak, nggak jadi. Udah lah. Ya, Beginian. Lama banget tuh. Ya lu kemarin. Ada bini lu. Yang bener. Iya. Aduh, lu kelamaan sih. Gua udah pegel sono penjengkol. Itu yang lain nunggu di pom jengkol. Nah kan, ayah nganyahoan ya. Janjina moal mancing-mancing deui, tapi ayeuna rek mancing, pokokna mah ibu mah teu rido aya mancing-mancing deui. Bini gua. Kacau deh kayak gini. Ketahuan kita. Lamun menang hasil teu nanaon, tara menang hasil, balik kosongan wae. Pokokna ayeuna ibu milu kudu milu. Ayah cek lagi ya, ya. Ayah juga Gitu sih. ya, ya. Kalau Ada nyampe diam diam gitu, nggak mengecek-ngecek ke bunda deh ya. Bunda lah tahu ayah dia pergi mancing. Bawa wadah semalam nelpon. Kalau ayah dia mancing diam-diam sini. Emang Bunda tadi kalau ayah pergi mancing. mana emang? Lagi mending kalau dapet ayah lauk. Tak pernah ayah dapat lauk aduh. Betul di pasar ayah bali itu ikan mujair kadang-kadang ayah bakar di rumah. Nggak ni Lena dah kalau ayah pergi mancing Lena ikut. Udah, gimana kalau kita ikut aja dah? Iya, mancing. harus. Jadi harus diikut dah. Kita harus ikut semua. Lu sih gara-garanya pakai kemarin. Lu kelamaan. Jadi gimana? Eh, Udah pada mau ikut. Ya gimana lagi? Ikut aja deh. Udah deh, ajak deh kita deh. Kalian deh. Ah, biarin dah. Udah, biarin pokoknya kita ikut semuanya. Ya, Ayo, mana? Udah. Ayo, ayo, ayo. Akhirnya ikut. Iya, ikut aja dah kita. Ikut mancing. Mancing. Duit. Eh, udah masuk, kagak bisa keluar lagi. Kagak bisa. Traktir, makan bakso, makan bareng. Yuk, ya, ambil ini yang kita, tas kita ambil, tas kita ambil. Cepat, kita jalan. Tas kita ambil. Nggak usah. Ayo cepetan, pokoknya kita ikut. Kita Apes ikut. lo. Nah, ikut semuanya dah. Lempar. Benerin dulu pancingan lo itu. Enggak, ini beneran kan nih? Ikannya banyak. Udah lempar. Ya. Nyangkut tuh. Iya. Tuh benerin dulu tuh. Udah bener belum lu kusut tuh pancingan lu. Buset, udah biasa pakai tegek, pakai pancingan cakep. Udah pakai umpan apaan lu? Tadi pakai bawang dapat juga. Wes. Buset, udah jauh banget lo ngelempar. Rusak punya gue nih. Udah lempar. Ah, suka lo. Buset dah lu. Nah. Ya katanya sih banyak ikan di sini. Ah, Katanya. paling buaya lu dapet. Ada Set, dah. tanda-tandanya. Tanda-tanda apa? Apaan lu? Tarik, minggir lu. Minggir. Ya, buset. Sono ngape? Alah. Coba tarik lo. Mantap nih ikannya banyak nih. Ada. Lu belum tahu sih. Ya. Wih, goyang, goyang. Goyang tuh. Wes. Nggak ada. Lepas. Buset, lepas. Itu mencolek-colek aja. Alah, amsyong. Syong. Gaya aja lu. Gayanya apa tarikan tadi? Mancing dari tadi nggak dapat dapat. Eh buset. Makanya tadi gua bilangin Lu am. sama serok aja, gua bilangin. Gua nggak percaya sama omongan gua. Ini lagi gini. Dari tadi dapat nih, gua jam-jamin. Tuh ngalang-alang, geruak minggir kali, pitung jalan-jalan, jalanin ke rumah Aki. Kok Aki gue? Heh. Bismillah. Dapet tuh. Diem lu. Set, yang meledak gitu. Emang lu aja Ji punya jam capek, gue juga punya. Sir, gue Bang Gosir. Buang Gosir dalam selokan. Iya. Pesisir ke pesisir, ikan pada datang. Gak nyambung ya. Awas lu. Emang lu aja yang punya jampe-jampe, gue juga ada jampe-jampe. Jampe-jampe lu? Nih, dung pret. Ikan kecil bukan kampret. Wih, Ampuh kayak gitu. lu liatin. Wah, mantap. Wih, dapet deh. Wih, cuy. Wih, mantap nih. Wih, mantep nih, gede nih, kayak gede nih. Pelan-pelan putus. Ya, pelan-pelan. Gede, gede, gede nih. Terus. Ya. Ya, ada patah. Bantu, cepet, cepet. Bantu, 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 sayang. Eh, ya. Apa tuh? Ah. Ilah nih tas. Ini banci yang kemarin nih buang tas. Kemarin nih main di sini di luang. Ah, buset. Eleh. Tapi nggak apa-apa. Buat bini Kagak lu. emang anjir diambil gue. Ambil buat banci. Jampi banci lu pakai. Hehehe, tawen lu. Apes lu. Ya nggak apa-apa sih, udah balik modal, dapet tas. Udah dapat. Belinya kredit tuh. Iya. Ketarik lu punya lu ini tuh. Wih, punya punya. Buset deh. Besar, besar, besar. Tarik lu, tarik punya gua, tarik lu. Am, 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 bantuin am. Udah. Baiknya gede nih ikannya nih. Wah, gua dapet nih. Ya. Ya iya. Ah, buset nih. Ya. Mie. Kasihan banget dapet mie. Nasib lo berdua emang. Apes kita kong. Mandi nggak lo berdua tadi mancing? Gua nggak mandi tadi emang. Kemari kucing lari kenceng. Ah, buset. Kayak gue, jampe-jampe mantap. Oh gitu ya. Wih, ini dia nih. Nih kayak gede nih. Tuh. Mantep nih. Cepet, Wah. cepet, tuh. Nih lihat nih. Tarikannya. Pelan-pelan kita tuh Gede nih, kayak gede nih. Sayang. Oh, Tuh, besar nih. ya. Udut gua mulus banget dah. Duh. Ah, gua di situ aja dah tuh, deket batu tuh, ada batu nih. Mulus perut gua. Aduh. Ah. Aman, aman. Amsyong. Lebih parah dari kita. Mancing apa? Amsyong. So, betul. Apaan nih kok? Apaan nih laut Ini di sini? semua. Ada warung kali ya? Ini ada warung kopi dalam nih. Buset. Ah, Aduh, wah, siang payah betul, lu. siang. Bilangnya ada ikan lu. Ya dah, Payah lu Am, ngajak kemana dulu Am. Boleh sih. Si Am ngajak suruh kemar. Tuh ada emas tuh. Gua dulu aja lu. Berapa dia? Kok lembek nih? Ikan nih. Cobain. Apaan nih? Lembek lembek sih. Lu lihat apaan tuh? Tai bukan? Tuh. Tai ya? Bang, Tai lagi. lu mancing dapat mie. Apes gua. Lu tai. Dua kali gua. Daripada mancing gini mending balik aja dah. Kayaknya ada yang nggak beres nih, apes nih. Ya. Ya. Aman. Lega perut gua. Aduh, enak udah. Si bulan Ada yang merah. di situ. Ah, pantas. Aduh. Ajar lu, udah nggak beres. Balik. Kacau nih. Ya, udah. Masuk gua dah. Siap, siap. Nggak ada dapat sama sekali. Gue pancing gue patah.